Den e reunionnan interparlamentario ku a tuma lugá na Sint Maarten i ku aminda ku un delegashon di Aruba tabata presente i mi tambe ta presente naturalmente formando parti dje delegashon aki, mi por bisa ku e reunionnan a terminá ayera i gran parti di e diskushonnan i e temanan tabata bai mas tantu tokante e konsepto di Rijkswet ku ta koho i tambe bo por bisa diskushonnan riba e ehekushon di landspakket, e reformanan ku ta na kaminda, kiko ta pone ku e reformanan aki ta difísil pa wòrdu ehekutá si òf nò, i tambe kiko kada delegashon ta mira komo puntonan bo por bisa di preokupashon pa loke ta e proposishonnan di Rijkswet ku tin riba mesa i ku por sierto tur tres gobièrnu bo por bisa den Reino Hulandes di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten a firma p'ele. T'asina ku tur tres di e paisnan aki a bai di akuerdo ku e konsepto manera ke ta awor aki i ta awor ke ta na parlamento su turno pa duna su punto di bista riba esaki. Den e simannan ku ta bin, kada frakshon den parlamento lo bai pone pretu riba blanko den un relato kiko ta su postura riba entre otro e reformanan no solamente pero tambe riba e leinan ku tin ku perkurá pa esakinan keda ehekutá. Kiko ta koho? Koho ta un vehíkulo, bo por bisa un entidat, pa yega na reformanan ku ya kaba pa basta aña, ku ta dékadanan me lo mester a wòrdu implementá, pero ku kada bes a keda wòrdu halá padilanti. I e instrumento aki, e vehíkulo aki, manera ku e ta pone riba mesa, lo mester bai perkurá ku di un forma struktural e reformanan aki por tuma lugá, pero nos di frakshon di mas ta konvensí ku bo mester un entidat. Bo mester di por ehèmpel algu manera Koho pa por perkurá ku realmente e reformanan ta tuma lugá. Koho ta e lei ku ta rigi kiko ta pasa si Aruba no kumpli i ora ki sankshon por tin. Kiko ta pasa si Hulanda no kumpli, anto kiko ta e konsekuensia di esei? Naturalmente nos ta di opinion ku e mester ta algu ku por wòrdu kargá dor di nos pueblo i ku e mester ta algu ku por wòrdu implementá den un forma realístiko. I p'esei mes nos ta prepará nos preguntanan, nos punto di bista, nos sugerensianan i nos puntonan di mehorashon pa loke ta e konseptonan di Rijkswet aki i lo pone nan riba papel i pueblo tambe por haña nan tur pa lesa kiko ta nos punto di bista komo mas. E no ta un punto di bista nobo ya ku nos ta tene ankrá kaba den e programa di kampaña i tambe den programa di partido i mas a haña dos asiento di un forma transparente bisando ku nos ta pro reforma. Naturalmente nos ta wak si ultimo tempo cu Minister President ta papia cu dos lenga, paso mientras cu el a firma caba, el a pone su acordering, su firma cu tin un balor bou dje proposicion di Rijkswet aki, nos ta mira na mes momento cu di un banda ora cu e ta papia cu señora Van Huffelen, den caso kinan, e ta bisa cu e ley manera cu e ta awo, e ta di acuerdo cune. We hebben, we zijn akkoord gegaan met de teksten en we zullen ons inspannen om te voldoen aan de voorwaarden. E ta bisa cu manera cu el a wòrdu cambia awor aki, despues dje consehonan cu a bin pa dreché, e por biba cune y e ta kere tambe cu e palabracionnan cu a wòrdu haci, loke tin poni, e ta haña nan bon. Pero recientemente mi a scuché den un entrevista Caminda di repente ta bisa ke no ta kere ku mester bin kobo, ke no ta kere ku esaki ta loke ta e entidat loke mester bin pa ehekutá e reformanan, o si ta kere nos mes por. E areglonan aki den e lei di koho ta duna un impreshon òf e balanse di poder den e lei di koho ta hopi na banda di Hulanda i esei ta lokual ku e mayoria di personanan tin problema ku loke ta e koho. Ami personalmente tambe tin hopi problema ku esaki. Claro cu nos kier pa nos mes por, pero a worde demostra den transcurso di tempo cu loke tin awor aki netamente a bin e situacion cu nos ta den pasobra nos no a cumpli cu loke nos mes a bisa como pais Aruba, como gobiernonan cu nos lo ehecuta. Nos ta kere cu nos no mester keda schuif dilanti, schuif dilanti e problemanan cu Aruba tin. Nos ta kere cu a yega momento pa ehecuta nan den un forma structural i stòp di schuif problema pa nos yunan i nos nietonan. De kaso aki, pandemia naturalmente ta un problema grandi, a pone nos habri nos wowo riba problemanan ku nos tin aki na Aruba i n'e momentonan aki loke ta importante ta pa wak e postura no solamente di gobièrnu pero tambe di Parlamento di Aruba i di e otro paisnan pa ku e lei aki. Nos ta mira di ultimo dianan Mientras cu semper nos sa cu partido mep den caso di nan y tambe partido avp ta partidonan opositor, awor aki un ta den gobierno otro den oposicion, formando parti bo por bisa di oposicion, Pero riba e tema di coho nos ta wak cu si nan a hala mara na otro, nan a brasa otro, paso aparentemente tur ta di acuerdo, esta den mep cu avp, cu no mester bin e entidad manera ke ta awor aki di coho pasobra cu nos mes por. Hasta ta contra e Rijkswetnan den e caso aki. Nos por discuti bay y bin, pero esencia ta cu pa bo por ehecuta cambionan structural pa bo pais, esaki a termino largo, I no mester bai dependé solamente di kada elekshon, pasobra ora por sosodé ku ta bin un elekshon e ta wòrdu barí ful fi mesa i tur e reformanan ku a traha riba dje no ta sigui, kual ta loke bin ta pasa den tur e añanan nos tras. Si di bèrdat bo ke perkurá pa bo pais ta mas resiliente, pa bo tin un situashon finansiero saludabel, bo tin ku kumpli anto ku loke bo a por primintí, kumpli ku e konsehonan tambe ku bo haña di CFT unda ku ta realisabel i kargabel pa bo pais. I no manera ku ta sosodé ora aki ku gobièrnu kada bes tras di otro ta haña krítika por eskrito di kolegio aki pasobra e no ta kumpli ku loke e mes a primintí. Wak e 12.6% te ku awe gobièrnu ta kit'é fe abo ku ta traha p'e, bo sodó, bo trabou, e plaka aki bo no ta kobr'é, e 12.6, Pero gobierno di su banda no ta baha su gastonan structural, no ta kita e malgastamento di placa, no ta stop di nombra personanan cu no ta cualifica pa cierto funcionnan, no ta baha su gastonan di personal structuralmente manera ke ta poni den e BVP rapport. Awor claro ta como ta bay kere anto cu nos mes por. Nos mes ta keda hala problema dilanti. Den caso kinan, manera cu Minister President ta papiando cu dos lenga, ta bira hopi importante pa Parlamento asumí su responsabilidad y mustra cu di berdad nos kier yuda Aruba bay dilanti y pa nos hacié den un forma cu un entidad cu ta percura cu realmente e por wordo ehecuta den un forma cu pueblo por carga y den un forma cu nos ta sigur cu nos no ta keda hala problemanan pa futuro, pero cu nos ta haci nos pais un pais mucho mas fuerte, muy en particular despues dje retonan cu nos tur a pasa den.